El ile hamur yoğurmak zaman alıcı ve yorucu bir iş olabilir. Hamur yoğurma makinesi size kolaylık sağlamak ve zamandan tasarruf etmeniz için tasarlanmıştır. Hamur yoğurma makineleri bir motor veya döner bir karıştırıcı kanca veya çırpıcı içeren bir mekanizma kullanarak çalışır. Bazı modellerde mayalama, hamuru dinlendirme özelliği ve hamurun sıcaklığını kontrol etme özelliği bulunur. Hamur yoğurma makinesi satın almak isterseniz makinecim.com sitemizi ziyaret edebilir ve ilgili satıcılarla görüşebilirsiniz. Bunun gibi makinelerden haberdar olmak için videomuzu beğenmeyi ve Makinecim'i takip etmeyi unutmayın.